Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Ааспыкка эппитим кэннэ ыйытыы бөҕө киирбит. Ити комментарийдарга көрдөххө уонна киһи үөрэрэ диэн баар үрдэ дириҥ суолталаах ыйытыылар көннөрү бу таһынан туох буоларый, хайдах буоларый диэн эрэ ыйытыылар буолбакка, оннук ыйытыы уоҕун кэриэтэ сэрии хаһан бүтэрий диэн оттон биллэн турар бары барыбытын долгутар ыйытык ити барыбыт иннибитигэр турар. Ол туһунан ыйытыы баар уонна аҕата буоллаҕына үксэ дьэ бу киһи бэйэтин туругун бэйэтин эйгэтин туһунан ыйытыылар. Ону тоҕо дириҥ диибин эйдэ. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына киһи бэйэтэ туруктаах буоллаҕына, ол аата бэйэтиттэн саҕалаатаҕына кини быдан кыайыылаах, быдан ситиһиилээх, быдан охтубат оҥоһуулаах, самныбат саргылаах буолар диэн өйдөбүл баар. Холобура, айылҕа дьоно бу ыарахан кэм тиийэн кэллэҕинэ, хаҥата-иҥэтэ суох, быдан тулуурдаах, быдан уйуктаах буоланнар ол кэмнэри туорууллар. Ытаабакка, хоҥообокко диэбит курдук, аймаммакка. Ону төһөнөн били Искэр тутан диэн буолбатах, искэр тутан кэбистэххинэ ол охсуулаах буолар, онтон искэр туппакка ис-искиттэн холку буолан диэн. Ис-искиттэн холку буолан, маннык ыарахан эбэтэр инньэ-кэннэ биллибэт кэмнэргэ кэтэһии диэн суох буолуохтаах. Ыксал уонна кэтэһии. Бу икки наһаа улахан охсуулаах Бу майгы көстүүлэрэ ыксаллаах киһи куруук онно-манна түбэһэн, туохха эрэ охсуллан, тугу эрэ иһитэтэ суох буолан, ыксаллаах дьону өйдөөн көрөөрүн эрэ дьиэлэриттэн таххан бараннар сотору буолан оо умнубуппун, маны хаалларбыппын диэн били Тиийбэт, тирии таппат тараһа диэбит курдук куруук туох эрэ итэҕэс буолан иһэр. Тоҕо диэтэххэ ыксал кэмигэр киһи өйдөөбөккө хаалара элбэх. Ол иһин буоллаҕына олохтоох диэн баар. Олохтоох өйдөөх-санаалаах, олохтоох толкуйдаах, ол аата ыксаабакка олохтоохтук хайдах эрэ бу ис-иһиттэн бэйэтэ уурбут-туппут курдук оннук эйгэлээх дьон баар буолаллара айылҕаҕа. Ол дьон буоллаҕына үксүгэр айылҕаны кытта ситимнээх дьон буолаллар. Билигин олохпут наһаа ыксаллаах буолла, наһаа тиэтэллээх буолла. Барыта сүүрүү-көтүү, ситиһэ охсооһун, кыайыы-хотуу уоннаттан барыс диэни Бу 30 сыл устата олох күүскэ өрө тутан кэллибит. Барыһы барыһырбыт киһи диэн. Тугу эрэ мүччү куоттар мүччү түс мүччү туттарбатах, куоттарбатах киһи диэн өйдөбүлүнэн. Онон наар барыһын толкуйдуу сылдьар буоллаҕына киһи ис-иһиттэн син биир ыксыыр. Ону бу дойдуга да кэлиэхтээх иһин кэлэр, барыахтаах иһин биир барар. Сүтэриэхтээххин иһин биир сүтэрэҕин. Туох даҕаны куруук кэлбит диэн оннук суох. Эдэр эрдэххэ оннук толкуй баар. Холобура тугу эрэ квартира атылаһан баран дьэ бу олох сиппи-хоппу курдук сананыы. Онтон иһин биир олох хамсыы турар. Ол квартираҥ эргэриэ, хайыа, гинниэ, өрөмүөн көрдүө. Баҕар дьиэ хайа баран хаалыа, киһи бэйэтэ доруобуйата мөлтүө. Холобура, доруобуйа мөлтөөтөҕүнэ, турук мөлтөөтөҕүнэ эн төһө да баайдаах-дуоллаах буол, онтуган уолтата суох буолан, уолтата сүтэрэн кэбиһэр буоллаа дии. Ол иһин оттон киһи бу манна тугу даҕаны бас билбэт, олоччу бас билии диэн суох эбит. Быстах кэмҥэ бас билэн ылыаххын сөп, аҕыйах кэмҥэ. Ону кэм кэрдии кэлэн син биир илдьэ барар, уоннуттан биллэн турар туох барыта бүтэр уһуктаах, туох барыта иннилээх, кэннилээх, инньэ гынан буоллаҕына киһи улаханнык тугу даҕаны бас билбэт, барытын амтаһыйан ааһар. Ити туһунан этэбин куруук. Эн амсайар кэмҥэр, ол кэмҥэр дьэ толору олоххо баар буолаҥҥын онтон астыныы дуоһуйуулуохтааххын. Дьэ бу бас биллим куруук баар буолар диэн буолбатах. Хайа да бэйэлээх үчүгэй аһастаатаххына, да билин быһаҥа. Сыл үүммүт бырааһынньыгын кэнниттэн үгүс дьон астан арыый даҕаны астарбыт буолуохтаахтар. Онно холобура төһө да бэйэлээх үтүө аһаатаххына тукуртаҕын кэмэ биллэр буоллаа дии. Оны эн син биир элбэҕи иһиммэккин. Ол иһиминэҥҥин эн Аччык киһи аһыырын курдук куруук оннук дуоһуйулбаккын. Бастакы түгэннэргэр бастакы куртаҕын арый кураанах эрдэҕинэ, арый кыайар-хотор эрдэҕинэ онно кыратык астынан дуоһуйан бараҥҥын онтон таах көннөрү били нууччалыы эттэххэ привычка диэн курдук айаҕым эрэ хамсаатын диэбит курдук оннук буолан хаалан эмиэ сөп. Аата туох барыта дэлэй буоллаҕына холобура урукку кэмнэргэ Аҕа дойду сэриитин кэмигэр ол иннинэ аччык аас-туор кэмнэргэ маннык кэпсэтии биллэн турар олох олуонатык иһиллэр буоллаҕа дии. Бу оҕолор тотон өлөннөр диэхтэрэ этэ өбүгэлэрбит. Онтон билигин буоллаҕына кэмэ уларыйан, холобура ас дэлэйэн билигин кэмҥэ оннук курдук өйдөбүл өтө үөскээн сылдьар. Онтуон буолан олохтоох буолбат. Тоҕо диэтэххэ хайа баҕарар кэмҥэ, хайа баҕарар түгэҥҥэ ол хамсаан хаалыан сөп, суох буолан хаалыан сөп. Онон киһи баары сыаналыахтаах, баары өйдүөхтээх, ытыктыахтаах, аһары барбакка. Туох барыта элбээн хааллаҕына, Урут холобура матасыыкыл көрүҥэ аҕыйах ардаҕына, дьоҥҥо тиксиитэ аҕыйах ардаҕына матасыыкыл ылбыт киһи наһаа үчүгэй дьолунан туолар этэ. Тоҕо сылдьан өйдүүбүн, аҕа уона сыллардаах бастакы матасыыкылбытын ылбыттара. Мин бэһис кылааска үөрэнэ сырыттахпына, биһиэхэ оҕолорго Восход диэн онно оо быһыта ымара үчүгэйин онно эн атын эбитэ буоллар игин диэн толкуй суох тоҕо диэтэххэ талар кыаҕын суох эбит. Төһөнөн аҕыйах даҕаны оччонон күндү буолар. Да төһөнөн элбээн иһэр оччонон дьэ буккуллаҕын. Олуура киирэн көрөҕүн, Кытай матасыыкыла бөҕөтө ыстанан турар, хайатын ылабын, ин ыллахпына сыыһа буолуо дуу, маны ыллахпына сөп буолуо дуу, дьонтон сүбэлэтэҕин, хайыгын, мунан хаалаҕын. Вот холобурга диэн этэбин. Туох даҕаны кириитикэ да туох да буолбатах. Олох уларыйар, олох араас өттүнэн эргийэн таххар. Онно буоллаҕына туох барыта аҕыйах буоллаҕына сыанабыллаах буолар. Онтон туох барыта алыс элбээн хааллаҕына эмиэ суолтата арыйда ымсыыр. Ол курдук, билигин биһи ону өйдүөхтээхпит, бу олохпут бэрт түргэнник кэлэн ааһар, ону ханна эрэ ыксаан ол тылы былас түһэрэн баран тугу эрэ көрдөөн сүүрэкэлээһин буолбакка, бу баар кэмҥэ сэрии бүттэҕинэ олох аҕаланыа диэн өйдөбүлүнэн буолбакка, биллэн турар, бүтэрэ ордук бөҕө буоллаҕа дии. Туох үчүгэйдээх буолуой, ол гынан баран аҥардас ол кэтэбилинэн олордоххуна эмиэ ыараан хаалар. Ол гынан баран дьэ баар эрэ суох эрэ диэн аанньа ахтыбакка сырыттахха эмиэ били эн политиканы интэриэһиргээбэт буоллахха политика эйигин интэриэһиргиэн сөп диэбит курдук бу олоххо туох буола турарын биһи билиэхтээхпит. Бэйэбит онно туспа сыһыаннаах буолуохтаахпыт, ол сыһыаммытын дьоҥҥо хоҥнобокко бэйэбит онтукпутун тутуохтаахпыт уонна толохпут устун баран иһиэхтээхпит. Олох сүрүн сыаннастарын өрө тутуохтаахпыт. Ааһан иһэр сыаннастарын булбатах, уларыйа турар сыаннастарын булбатах, хараҥа өттүн булбатах, сырдык өттүн, үүнэр-сайдар, айар-тутар, билэр-көрөр өттүн. Биир наһаа үчүгэй ыйытыы баар, сүрэх этэрин хайдах иһиллиэххэ сөбүй диэн. Сүрэх хайдах, сүрэҕи хайдах арыйабыт, аһаҕас сүрэхтээх киһи диэн хайдах киһини этэллэрий диэн өйү уонна сүрэҕи дьүөрэлии тутар наада дуо диэн. Дьэ бу сүрдээх дириҥ ыйытыы. Тоҕо диэтэххэ аһылык диэн баар, аһылык диэн өйдөбүл. Олор этэ аһылык туһунан кэпсэттибит дии. Эппит-сииммит аһылыкка наадыйар. Ол гынан баран эт-сиин ас буһарарыгар эмиэ сүрдээх элбэх маннык энергияны барыыр сөп буолан хаалар, кини да сылайар, айка аһаабаппын диэн эмиэ сөп. Дьэ, астан сылайдым диэн эмиэ сөп. Ол курдук сүрэх, киһи сүрэҕэ, киһи кута-сүрэ эмиэ аһылыкка наадыйар. Ол аһылыгын була таптал диэн. Таптал диэн сорохтор этэллэринэн туора ылларыы, кимиэхэ эрэ ылларыы, сыһыан эҥин курдук саныыллар. Оннук буолбатах. Таптал диэн бу сэргээһин, хонурхааһын, дьиктиргээһин. кэрэхсээһин, кэрэхсии көрүү диэн. Холобура киһи сэргии көрөрө, аһаҕас сүрэхтээхтик. Биллэрэ, саха киһитэ билэр сүрэҕэ аһаҕас киһи диэн. Ол гынан баран иннэ арыый буккуйабыт. Сүрэҕэ аһаҕас киһи диэн уйаҕас киһини эмиэ этээччибит. Сүрэҕэ аһаҕас буолан баран киһи бөҕө буолуохтаах. Ол аата сүрэҕэ аһаҕас киһи барыны бары уйаҕастык ылынара уай, аай диэн буолбакка бу олох хабыр. Ол туһунан биһиэхэ остуоруйаларбыт даҕаны, олоҥхолорбут даҕаны үрдээх дириҥник үөрэтэллэр. Уопсайынан олоҥхо диэн биһи хаама улахан философиябыт. Билигин холобура дьон этэллэр баһаха итэҕэлин туһунан кинигэ суруйуохха наада дииллэр. Ол кыаллыбат. Олох кыаллыа тоҕо диэтэххэ аныгы урук син биир төһөлөөх элбэх тыһыынчанан кинигэ баара буолуой, ол барыта симэлийэн сүтэн хаалар бэйэ-бэйэтин кытта онтон дьиҥ тылтан тылга бэриллэн кэлбит, сүрэхтэн сүрэххэ этиллэн биһиэхэ тиийэн кэлбит бу олоҥхобут баар. Аны мин саныахпар Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн олоҥхо ити 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут Ойуунускай оҕо хордурхаччы суруйбут диэн бэйэтэ этэрин курдук. Ол аата кини бу дьон эппитин ону тиһэн ылан урукка киллэрэн биһиэхэ хаалларбыт эбит Ойуунускай убайбыт. Ол дьэ бу дьиҥнээх биһи итэҕэлбит билиитэ барыта иннэ баар ити туһунан мин бастакы этээччи буолбатахпын. Элбэх киһи ити туһунан этэр, урут өссө элбэхтик этэллэр этэ 90 сылларга игин. Олоҥхоҕо баар барыта биһи философиябыт, билиибит, көрүүбүт, итэҕэлбит диэн. Ол иһин буоллаҕына эмиэ саныахпар ити Дьулуруйан Ньургун Боотур олоҥхо бу биһи ытык урукпут, ытык бичикпит, билиибит ол буолуон сөп. Мин көрүүм оннук. Ити курдук. Ону буола дьэ бу сүрэх аһылыкка наадыйар. Ол кини аһылыга таптал диэн. Ол таптал буоллаҕына таптал баар буолар өскөтүн киһи кутталы кыайдаҕына. Саха үс туругунан айдар. Үс сүрүн туругу бэлиэтиир. Куттал, таптал, онтон махтал диэн. Куттал диэн кыыл туруга, таптал диэн киһи туруга, махтал диэн буоллаҕына бу үрдүкү айыы туруга. Күн айыы киһитэ буоллаххына дьэ махтал туругар тиийэҕин. Үрдэ ыарахан, үрдэ уустук. Тоҕо диэтэххэ куттал туругуттан таххар диэн. Биһи үксүн олохпутун кутталынан олоробут. Туох эрэ буолан хаалыа, туох эрэ буолан хаалыа. Ол аата өлөр өлүү диэни айылҕа айыыта диэни айбыт бу дьылҕа хаан ыйааҕа диэни ылыммакка сылдьабыт. Ол иһин буоллаҕына барыттан бары куттана сылдьабыт. Дьиҥинэн оттон ыйбытын-кэрдибитин быһыытынан ини бас-баттах барыыны кытта сыһыана суох. Искэ куттаммат буолуу диэн. Киһилии иһэрдээхтик куттаммакка олоруу оччоҕуна таптал кэлэр киһиэхэ. Онто тапталынан туолбут киһи махталынан туолар. Бу хаама үрдүкү туруктар. Өлөрүү-өһөрүү, кыыһара-абарыы туруга онно ханан даҕаны тэннэспэт. Ол сүрэҕи хабар. Кыһыйа-абарыы диэн барыта сүрэҕи хабан кэбиһэллэр уонна буоллаҕына киһини ол аҕаллара түһэрэн кэбиһэллэр. Онтон ити үрдүкү туруктарга үөһэ таҕыстын диэн аал луук мас диэн ол иһин биһи ити олохпут биир быстыбат сүдү бэлиэтэ буоллаҕа дии. Аллара дойдуттан силистэнэн баран үөһээ таххан бу чыпчаала үөһээ диэки таххан бара турар, күн диэки тардыһар. Ол аата киһи эмиэ үүнүөхтээх, айдыахтаах. Аллара буоллаҕына силиһинэн дириҥээн биэриэхтээх. Ол аата силиһинэн дириҥиирэ диэн кини те олоҥхо эмиэ баар аал луук мас туһунан. Өскөтүн миигин силиспин аллара дойду адьарайдара алдьатар кээһэтэр буоллахтарына мин кыайан турар кыаҕым суох диир аал луук мас. Ол аата киһи аллара дойду адьарайдарын кытта хатаан аахсар бэйэтин көмүскэнэр кыахтаах буолуохтаах эбит. Оччо эрэ дириҥ силистээх буолар буоллаҕын дии. Онтон ол силиһиҥ суох буоллаҕына, силиһиҥ оннук көмүскэнэр кыаҕа суох буоллаҕына, оччотугар буоллаҕына эн таах кэлбит барбыт барыта иин кэрбээн алдьатан силиһин силискин таах суох гынан биһэр буоллай. Ол иһин ити көмүскэнии диэн, харыстаныы диэн, бэйэҕэ эрэллээх буолуу диэн. Ол эрэллээх буолан бэйэн олоххун бэйэн көрөн-истэн боотур диэн холобура өйдөбүл интэн таххан кэлэр. Ол боотур диэни ол сэнэн биһи үрдэ элбэх өйдөбүллэрбитин Ити урааҥхай да диэн буоллун, ити боотур да диэн буоллун, ити сүрдээх да киһи диэн буоллун, таҥара да диэн өйдөбүл буоллун. Бу нуучча религията киириэҕиттэн ылата сүрдээх элбэх токурутуулар уонна бэйэбит өйбүт иһигэр сыыһа өйдөбүллэр үөскээн хаалбыттар. Ону биһиги билигин холобура көннөрөммүт, ити ытык өйдөбүллэрбитин бэйэбит эмиэ сааһыланаммыт, атын таһымҥа тахсыахтаахпыт. Өй-санаа өттүнэн уонна тыл-өс өттүнэн. Холобура, олоҥхону үгүс киһи кыайан өйдөөбөт. Онтон дьиҥ сахалыы тыыннаах киһи дьэ сахалыы сиппит-хоппут буоллаҕына, кини аахтаҕына аны иһиттэҕинэ эмиэ иһиттэҕинэ эмиэ ол гынан баран истэргэ эмиэ били ылынар ылыммат киһилээх буолар. Ол иһин аныгы киһи били ааҕан даҕаны ылынара һин диэхпин баҕарабын. Ол тылтан тылга эрэ буолбакка бу холура бэйэтэ ааҕан, оҥорон көрөн уонна бу тылын-өһүн дириҥин өйдөөн, саха дорҕооннорун тылын-өһүн дириҥин өйдөөн. Онон ити өссө төгүл этэбин аһаҕас сүрэх диэн буолла бу куттаммат турук. Хорсун сүрэхтээх киһи диибит дии. Ол аата хорсун эрэ киһи таптыыр кыахтаах. Хорсуна суох киһи өһүргэниэ, хомойуо, хоргутуо, ытыа-хоҥуо, дьэ ааттаһыннара сатыа, хайыа гинниэ дьэ бэйэтин өрө тутан баран дөлбөх хаалбыт буолуо. То хорсун эрэ киһи дьэ бэйэтэ таптыыр кыахтаах уонна аһаҕас буолар кыахтаах. Сүрэҕи оннук эрэ арыйар кыахтаахпыт. Бу наһаа дириҥ кэпсэтии. Дьиҥинэн, сүрэх туһунан. Тоҕо диэтэххэ бу олохпут биир сүрүн өрүтэ. Үрүҥ көстүүтэ. Ону дьэ итини кылгастык түмүктүүм этиҥ ыйытыыга оҕо тыынынан дьарыктанара сөп дуо диэн. Оҕонуттан наһаа мин саныахпар күүһүлүүр оччо үчүгэйэ суох. Ол гынан баран уопсайынан биһи оҕону даҕаны, киһини даҕаны билиэхпитин наада. Кыайан билбэт буолан хааллыбыт. Билигин киһиэхэ туох наадатын. Мин это куруук этэбин Дмитрий Петрович Коркин курдук это холобура биир чаҕылхай представитель урукку саха дьону дьон представителэ диэхпин баҕарабын. Дьону билэр эбит. Кини кимиэхэ туох наадатын. Ол курдук саха киһитин иһигэр ити качество наһаа күүскэ олорор. Бу оҕоҕо туох наадатын мин билиэхтээхпин. Төрөппүт буоларым быһыытынан. Бу оҕоҕо хайдах сыһыаннар? Кинигэ ааҕан буолбатах, интернеккэ хасыһан буолбатах. Мин сүрэҕим этиэхтээх. Оҕобун көрдүм, киһини көрүстүм, эбэтэр ханна эрэ сылдьаммын чэ дьону кытта алтыһабын. Бу киһиэхэ туох наадатын, бу киһиэхэ киһи хайдах тыыннааҕын, бу киһи төбөтө хайдах олорорун, бу киһи толкуйа хайдаҕын, саха киһитэ сонно тута үчүгэйдик олор били аныгылыы эттэххэ сканердан ылыахтаах. Онно-онно тута барытын билиэхтээх бу тас өйүнэн буолбатах ис өйүнэн. Оччоҕуна маннык ыйытыы киирбэт. Оҕоҕун эн хайдах иитэргин, хайдах көрөргүн-истэргин, бу киниэхэ тыыныы наада дуу, арый бу оҕоҕо кытаанах оҕустук сыһыаннаһабын дуу, эбэтэр буоллаҕына бу оҕоҕо чэпчэки оҕус сыһыан наада дуу, сорох киһиэхэ буоллаҕына инструкция наада буолар. Бэйэтэ оннук кыра оҕус ычалаах киһиэхэ. Ээ маннык гыныахтааха, маннык гыныахтааха, маннык гыныахса миэхэ бачча чааска отчуоттар, онтон оннук гыныахпын, маннык гыныахпыт диэби курдук дьэ кэпсэтиилэринэн эрэ, ол эрэ иһинэн сылдьар дьон баар буолаллар. Сорох киһи буоллаҕына бэйэтэ киэҥ көрүүлээх, олох атын туруктаах. Ини биһи билиэхтээхпит, бэйэбит билэ үөрэниэхтээхпит. Ис турукка киирэн баран хайдах хараҥа күүскэ тыыҥҥа ыһыктыһуохха сөбүй Ити эмиэ үрдээ дириҥ ыйытыы. Аҕыйах тылынан быһааран биэрэр үрдэ уустук буолуо. Бу барыта турук. Киһи туруга, эрэлэ, итэҕэлэ. Сырдыкка төһө итэҕэйэҕиний? Сырдыкка итэҕэйэҕин дуо? Хараҥаҕа итэҕэйэҕин дуо? Ол аата кутталга ордук итэҕэйэҕин дуо? Эбэтэр тапталга ордук итэҕэйэҕин дуо? Ол онтон тутулуктаах. Олоро киһи сырдык диэки тардыһыылаах буоллаҕына хараҥа тыын киниэхэ сыстыбат. Тоҕо диэтэххэ хараҥа тыын диэн хамсатар күүс. Эн тугун эрэ мөлтөөбүт буоллаҕына хараҥа күүс кэлэн эйигин хамсатар, эйигин уһугуннара сатыыр, хайыыр, игинниир дьэ ол кини бэйэтин анала оннук. Ол иһин буоллаҕына киһи бэйэтин туругуттан тутулуктаах. Итэҕэлиттэн, туругуттан, эрэлиттэн. Киһи санааттан хайдах босхолонуон сөбүй? Бу туһунан элбэхтэ этэбин, оттон куруук санаа диэн санаа, санааны киһи кыайа үөрэниэхтээх. Туругу эмиэ чувствоны кыайа үөрэниэхтээххин чувство диэн. Арааһынай чувстволар үөскээн таххалар. Ордук куһаҕан чувстволар эптэтин нууччалыы этэрбэр тиийэбин. Туруктар буоллаҕа дии дьигинэн. Ону чувство диэтэххэ хары өйдөнөр аныгы киһиэхэ. Куһаҕан баҕа чувство үөскээн кэллэ. Холобура дьэ дьиэр хойутаан хааллын. Автобус барыта баран хаалбыт. Такси кэлбэт. Хаҥа дьылын буолара чугаһаата, ыксаатын ахан. Аллара иһин түгэҕэ хам тутан кэбистэ куттанаҥҥын. Ордук дьахталларга сыһыаннаах. Күүрэн хаалла. Эр киһи буоллаҕына бэйэ ыксаа да ыксаа буолла дьэ холобура. Кыһыр да кыһыр буолуон сөп. Үөҕүс да үөҕүс буолуон сөп. Ол кэмҥэ дьэ бу киһи туругун кыайыахтаах. Ыһыытаан-хаһыытаан ким эрэ күргүйдээн иҥин буолбакка, бэйэҕин өйдөөн көрөҕүн. Эрэ мин тоҕо ыксыыбыный бу диэн. Туохтан эрэ куттанар буолаҥҥын ыксыыр буоллаҕыҥ дии. Хойутаан хааллым диэн куттанаҕын, мөҕүллүөм диэн куттанаҕын, ханна эрэ манна искэр олорон хаалбыт туруктар. Ону холкутук ылынан баран, үчүгэйдик холкутук тыынан биэрдэххэ, ааһан хаалар буоллаҕа дии. Ити курдук, онно алгыс өссө бу ыйытыылары көрүөҕүм. Билигин биһи бу кыайан иннэ барытын батарбатыбыт. Наһаа уһун гыннаха кыайан киһи загрузкалаабат. Онон билигин манан тохтоон бараммыт өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Ол гынан барыта хаһан буолара биллибэт. Билигин даҕаны тыалар баарбын. Аны ааскааҥҥа дылы чынан этэҥҥэ буолуҥ. Үүммүт хаҥа аһылынан күүһүрэн, кыаҕыран, туругуран иһин.